Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulôn tuan Haji Muhammad Iqbal, Ketua DPD Hipakat Aceh, lam rangka menghadapi pandemi COVID-19 nyoe, lôn himbau keupada ureuëng chik lôn, adoe-adoe lôn, aduen-aduen lôn, dan bandum handai tolan, agar supaya geutanyoe tateubiet u luwa rumoh ataupun lam rumoh tapakée masker. Keumudian, geutanyoe meunan cit tarah jaroe, tapakée sabon atau sanitizer atau nyang laén jih sesuai dengan standar kesehatan. Keumudian, dalam tateubiet u luwa rumoh, taduek bak warong kupi, bak warong makan dan sebagainya, mari geutanyoe tajaga jarak, sehingga bisa menghambat menularnya wabah COVID nyoe. Seulanjut jih, harapan ulôn tuan, bak uroe meugang, bak uroe tok uroe raya, bék kheueh tawoe u gampông ilée. Jadi, tatinggai bak rumoh maséng-maséng, supaya COVID-19 nyoe hana meunebar ke mana-mana. Jadi, mungken hai noe himbauan lôn, teurimong geunaséh ateueh peurhatian droeneuh mandum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.